Wel, siwmai ar hyn ffrind. Mae wedi bod yn amser ers y vlog diwetha. Sy'n piano da fi. Anyway, o'n i'n siarad sbwffo o cwm yn wael iawn, ond dim piano da fi. Yr unig beth sydd da fi yw arth polar a chwiadau melyn. Ie, a cliniadau coch. Dwi'n cliniadau newydd fi. Anyway, o'n i jyst mewn amser mae i gyd helo eto. Mae wedi bod yn, wel, cryn dipyn amser ers i ti gymryd y bac a cerdded i ffwrdd. O'n i'n meddwl nawr, yn meddwl bod fi'n achyn fawr, yn cerdded efo nhader, a ni'n dysgu lyrics i'r cwm. Anyway, o'n i'n gobeithio cymryd amser yma i sôn amdano chi am bisgedi. O fi jyst ma'n gwybod beth yw'ch hoff bisged chi. O hyn o'man fi'n mynd i reid acen gog o'r am dim reswm, eblaw fi eisiau. Fy hoff isgadi yw, dwi'n caru chocolate digestives, ond hefyd y malted milks, fi'n caru malted milks, fi really methu wneud acen gog, o hyn yma fi'n mynd i wneud yn acen yn hyn. Malted milks hefyd, malted milks gyda llaeth, ond ti'n meddwl fi'n newydd prynu chocolate malted milks. Chocolate malted milks. Beth arall sy'n yn dda efo chocolate yw chocolate rich teas. Pwy bynnag meddwl am hwnna, mae rai bod nhw yn genioso, fel mae'r Eidalwyr yn dweud. Ond ie, mae'n ffantastig bod nhw wedi gwneud chocolate rich teas. Methu credu'r peth, mae'n really neis gyda llaeth. A ie, mae lot o beth yn neis efo llaeth. Heblaw Fanta, dydy Fanta ddim yn neis efo llaeth. Ymddeiriadau, wythnos mas, sy'n da fi nhw celebs i ddweud un beth i chi. Oherwydd mae cyfrifiadau fi wedi torri, so mae holl celebs a fi wedi cael ei ddweud o'r idents bach i chi. Dyn nhw ddim efo fi, felly dyma hwyadau i chi. Ydych chi'n gwylio fideos ar y dilltyd, byddwn ni yn mynd yn quackers os chi ddim. Just cael ath i ddweud. Ydych chi'n gwylio fideos ar y dilltyd, byddwn ni yn mynd yn... Fi ddim yn siŵr. Fi methu meddwl am pyn i wneud y arth ydych chi. Helo, ydych chi'n gwylio fideos ar y dilltyd? Mae'n un o'r bare necessities o bywyd. Fi'n gwybod mae'r joc na'n rhad, ond dyna'r gorau o'n i'n gallu meddwl, fy mod i bod yn arth o leia ers rhyw 16 mlynedd ers i Aled prynu y deugan yma. Ta beth, joiwch fi'n mynd nôl i eistedd lawr a bod yn tegan soft eto a hefyd bod yn inanimate unwaith. Wow! Dwi'n really methu meddwl ar ei traed e. Anyway, so, chocolate rich teas. Dyna gyd sydd da fi ddweud i chi heddiw. Rhyw reswm. Dyna ni'n meddwl am lot mwy i ddweud, ond fi'n methu. Fi'n siarad meddwl beth fi'n gallu gweud i chi nawr. Oedd Doctor Who'n dod nôl. Fi'n meddwl bod y gyfres ma wedi bod yn... seini. Well fi David Tennant. Oedd wastad well fi David Tennant. Fi'n really hoffi David Tennant. Fi'n really moyn cwrdd â David Tennant. I fod yn onest, os fi'n cwrdd â David Tennant, neu hyd yn actio efo fe, os fi'n actio efo David Tennant, life sorted. Dyna'r nod mewn bywyd fi'n meddwl, just cwrdd e. Just cwrdd e a gweud, da iawn but, ma'n rili dda. Ta beth, o'n i moyn sôn yn bisgedi, fi nawr di sôn David Tennant Doctor Who, ond eto, theori Aled, os chi'n dechrau unrhyw le, newch chi gorffen efo Doctor Who, ffaith. Ie. Ond na ni, o'n i wedi cymryd rhan yn cwrs theatr yr Urdd, neu ffrindiau rili dda yn y chwarae teg. Ti'n meddwl pwy nes i gwrdd dda, oedd Hedd Wyn, boen sy'n chwarae fe, Hugh Garmon, legend. A hefyd, fe'n yw dawnsio yma, Jane Angharad. Jane, os ti'n gwylio hon, legend, proper gorwch legend. Oedd wedi dysgu fi sut i wneud y watts. Falle gewch chi fi wneud y watts tra'n vlogio tro nesaf, ond siwr o fod ddim. Fi hefyd i dysgu river dance, diolch i Jane Angharad. River dance, fi. Fi'n mynd i gorfod siapo lan yn gwneud lot mwy o rein, felly please, e-bostiwch mewn dy syniadau, achos mae'r pen ma wedi cael digon o syniadau. Fi moyn eich material chi, fi moyn eich cyfraniad chi, os chi moyn wneud rhywbeth i fi roi ar YouTube, fel, os chi moyn hala mewn fideos lle chi'n gweud, ydych chi'n gwylio fideos ar y dilltyd, mae croeso i chi. Halwch nhw mewn a na i proper roi nhw ar vlog sy'n dod lan. Os chi moyn wneud rai i sianel Saesneg fi fyd, croeso i chi. Na i siŵr yn gwrdd roi yn arno nhw, a fi siŵr o fod yn i bob un. Byddai'n rili hwyl i chi wneud, actually, a fi'n siŵr byddai'n wneud y cysyniad yma o vlog yn y Gymraeg lot mwy hwyl pan ni'n cael cymuned o bobl Gymraeg i wneud y da fi. A fe join i wneud ar gyfer Eisteddfod yr Urdd sy'n dod lan yw,
fi'n gyfeddau oes i ffordd. Ond i sefyd yr eirth pan mae'n dod nawr, hoffwn i gael cwbl o chi sydd yn gwylio i gymryd rhan mewn un o vlogs fi, achos fi yn un i wneud rownd y maes. Watchwch mas, fi wastad o bwys o lamb burgers. Ffaith. Joio nhw, lamb burgers, hwyl fawr.